Би Соёл Ухеев, 6 наһатай. Наранхан сэсэрлигэй Улжамур бүлэгэй Сагаалганай халуун амар мэндэ! Шүлэг уншахам. Сагаан һарын морилходо, Сагаалганайнгаа залархада, Бурхан дээдэ тэнгэридэ эдэм олон сахюусагта, орон үргэн дэлхэйдэ буурал ехэ хаашалда, сагаан эдеэнэйнгээ дээжые сасан үргэн мүргэнэб. Маанияа уншажа, бурханаа дэлбэжэ, зулаяа бадараажа, хангаа табижа байхадамнай урагшатай, амжалтатай үдэрнүүд ерэжэл байг лэ.